Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang ke-18, kaunuhu ta'ala sami'an. Artinya Allah Ta'ala yang mendengar. Lawannya kaunuhu as-samma. Artinya ia yang tuli. Wajib Allah Ta'ala mendengar, mustahil ia tuli, dalilnya baharu alam. Nah, jadi sifat yang ke-18, sifat 20 yang ke-18 adalah sifat sami'un. Jadi Allah Ta'ala itu maha mendengar. Dalil Allah maha mendengar itu dalilnya makhluk mendengar. Ini kita ini mendengar lah. Sawat kita makhluk ciptaan Allah aja mendengar, apalagi tuh Allah yang mencipta kita. Pasti Allah itu lebih hebat dari kita. Mun kita mendengar, Allah itu pasti maha mendengar. Karena Allah lah yang menciptakan pendengaran kita. Cuma mudahan kita kawa mensyukuri nikmat mendengar. Amin ya Allah. Di antara mensyukuri nikmat sama, kita nih mendengar nih, bersyukur banget mendengar. Punya tuli, lapah hidup. Buta, lapah hidup. Cuma kada kawa ay Tuhan baka hendak lah. Cuma nang mensyukuri nikmat nang mendengar nih. Gitu tak. Kita jangan pian tuli bahanu mendengar bahanu kada gin kada nyaman. Nah, pangarannya bahasa Banjar tuh saliwang kan ngarannya. Saliwang ada entah. Anu kana aanginan, bahanu ada anginnya kada mendengar. Bahanu ada nang mendengar. Gitu tak. Aku ampe dia tuli, jurang di mana berobat? Hajar. Berarti tuli ya Mas. Kan aku ampe dia tuli ya nita, jurang di mana pian berobat nita nah. Sekalinya hajar. Berarti tuli Mas ya. Nah dinta, beri maras setelah dinta. Jadi kita duduk di sini, nang hadir di sini, menghadang-hadang israk, menghadang-hadang timbul matahari, mudahan dapat pahala umrah. Ini pahala umrah nih. Nggih, kita duduk-duduk di sini menghadang-hadang israk, mudahan dapat pahala umrah. Niat hati mensyukuri nikmat pendengaran. Alhamdulillah mendengar. Jadi ketika kita mendengar, bawa bada dengar. Nah, samita. Kita ini kan mendengar nih. Cara mensyukuri nikmatnya apa? Bawa bada dengar. Apa nang didengari? Nang didengari kalam Allah. Yang didengari kalamnya Nabi Muhammad, yang didengari ilmu-ilmu agama, yang didengari sirah-sirah perjalanan orang-orang soleh. Al ilmu karim, wal Quran karim, wal hadis karim, wala yasma'ahu illa man akramahullah. Quran itu mulia, hadis itu mulia, ilmu itu mulia. Tidak mendengar Quran, tidak mendengar hadis, tidak mendengar ilmu agama kecuali orang yang dimuliakan Allah. Mudahan kita termasuk orang yang mulia. Amin ya Allah. Telinga kita ini bersyukur. Kawa mendengar Quran, kawa mendengar hadis Nabi, kawa mendengar ilmu agama. Nah, dinta. Apa setahu ulun? Sesuatu yang masuk ke telinga itu persis sesuatu yang masuk ke muntung. Ulun ulang, sesuatu yang masuk ke telinga itu sama sesuatu yang masuk ke muntung. Sama. Karena orang beti teleponan bahahapian, ujung HP itu sebelahnya di mana? Di muntung, sebelahnya pasti telinga. Ya Allah, halo, halo, langsung sahutannya. Nya halo tuh kawannya langsung.
Nah, jadi satu di muntung, satu di telinga. Ya Allah, oleh karena itu orang yang menyambati orang lawan orang yang mendengari menggibah orang dosanya sama. Orang yang menyambati orang, aku juga ada menyambati aja, cuma mendengari sama. Berarti muntung lawan telinga berdasana muntung kakak telinga ading. Berarti timbul kaidah sesuatu yang masuk ke telinga itu sama sesuatu masuk ke muntung. Sesuatu yang masuk ke muntung itu disebut makanan. Sesuatu yang masuk di muntung disebut minuman. Dintu juga yang masuk ke telinga tak? Dinta. Sesuatu yang masuk ke telinga itu jadi makanan dan jadi minuman. Cuma yang turun sesuatu yang masuk ke muntung itu masuknya ke mana? Ke parut. Adapun sesuatu yang masuk ke telinga turun ke mana? Turun ke hati. Itu kalau pian mendengar yang ulun terangkan gugur ke mana? Gugur ke hati. Mudahan paham. Berarti dapat ilmu sebenarnya. Nah, ya kalau nah jadi turun ke hati. Berarti telinga seperti muntung, hati seperti parut, makanan minuman, ilmu nang kita dengar seperti makanan. Ketika kita makan parut kenyang, maka awak sehat. Ketika kita ketujuh berdengar masuk di telinga turun ke hati, mudahan hati kita sehat. Di mana kesehatan hati? Ya ketujuh beribadah, ketujuh baca Quran, ketujuh bersedekah, ketujuh berdengar, terbuka hati hendak bakti lawan kuitan. Jadi itu. Nah, jadi oleh karena itu mensyukuri nikmat mendengar bahwa bada dengar. Apa nang didengari? Sesuatu nang baik. Kalamul haq kal qur'ani wal hadisi wasiratus salihin. Itu kalamul haq namanya. Karena mirip makanan jadi ulun tadi teh. Bahari kan ada namanya wartel. Wartel itu warung telepon. Ada kalau nang begagang tuh bahari dibuati duit pacak. Wartel warung telepon. Bahari telepon tuh betali. Wah ini ampi betali. HP ngarannya. Bahari telepon betali. Manusianya kada tajarat. Wah ya ini HP kada betali. Manusianya nang tajarat. Itu kenyataan tak. Pian tertinggal HP itu bepaling. Ada nang sampai ke kamar mandi bu HP. Sampai guring bu HP. Menyata ilan HP jadi buka tak tajarat kada manusia. HP-nya kada tapasong, manusianya tapasong. Bahari telepon tapasong, manusianya kada tapasong. Dinta papalingan bahari. Wartel itu kan warung telepon. Ngaran warung tuh apa? Makanan. Berarti punya bepandir. Nih kita nih mendengar guru bebacaan masuk ke telinga. Turun ke hati, mudahan hati kita sugih, mudahan hati kita kanyang, mudahan roh kita batin kita sehat. Karena ilmu agama tuh vitamin, ilmu agama tuh obat sama itu. Mudahan di hati kita hilang kulir beribadah, kulir bangun malam, kulir bersedekah tuh hilang berkat berdengar nih. Nah, ada kalau orang bernyanyi. Orang bernyanyi itu ada kalau masuk namanya dapur rekaman bernyanyi itu muntung ada. Kita mendengar nyanyian kan telinga. Mengapa orang bernyanyi itu di dapur rekaman? Dapur itu apa rajin? Dapur itu orang memasak nasi, orang menjerang banyu. Anu kesimpulan sama ini aja. Telinga seperti mulut, ya kah?
sesuatu yang masuk ke telinga seperti sesuatu yang masuk ke mulut. Sesuatu yang masuk ke mulut turun ke parut, sesuatu yang masuk ke telinga turun ke hati. Berarti pahamannya parut itu seperti hati itu seperti parut. Ya Allah, berarti telinga itu seperti muntung. Berarti ilmu nang kita dengar subuh ini seperti makanan lawan minuman. Nah, jadi itulah barangkali mensyukuri nikmat. Mudahan ketujuh hidup ini ketujuh bade dengar. Ini bade dengar ngarannya. Gitu. Apa di dalam Al-Qur'an nggih ada tafsir. Tafsirnya sama ini, asasu kulli khairin husnul istima'. Asasu kulli khair, pundasi dari segala kebaikan. Nah, pegarang pundasinya husnul istima' itu katujuh bade dengar ilmu agama. Yang ngalih itu ampun maaf nih lah, siapakah makhluk mun kada mau kada katujuh bade dengar ilmu agama. Tiring di awak orang tuh kada kebaikan, maksudnya kada kebaikan akhirat. Gitu. Ujar Imam Syafi'i, man lam yuhibbal ilma la khaira fihi. Man lam yuhibbal ilma, siapa kada senang lawan ilmu, la khaira fihi, tidak ada kebaikan di dirinya. Kada ada kebaikan. Hati itu mati, hati itu garing. Kita ini berhajat lawan makan, kita ini berhajat lawan minum. Cobaan hidup kada sing makanan, kada sing minuman, satu garing imbahnya mati. Dintu juga hati kita pun berhajat lawan ilmu. Cobaan kada bade dengar, ima-ima hati garing, ima-ima hati mati. Paham? Berarti pahamannya sebagaimana kita berhajat makan minum, sebenarnya kita, hati kita, batin kita, roh kita pun berhajat lawan ilmu. Adinta. Cuma kebanyakannya manusia ini kada sadar nang batin mati, hati kulir beribadah to. Munya awak betukan salismaan abut ke dokter. Munya hati kulir beribadah dede nang abut ke majelis ilmu. Padahal guru kita tuh tabib kita. Karena al ulama kal atibba, orang alim itu seperti dokter sama kita. Jadi mudahan kita ketujuh bade dengar. Apa Qur'annya? Qur'annya sama ini. Walau alimallahu fihim khairan, jawabnya la asma'ahum. Walau alimallahu fihim, jikalau Allah menghendaki pada diri mereka orang kafir Mekah. Ya kan Quran tuh turun di Mekah. Walau alimallahu fihim khairan, jikalau Allah menghendaki, alima bimakna arada. Sama itu tafsirnya. Asalnya jikalau Allah mengetahui, ya. Maksudnya jikalau Allah menghendaki. Karena ilmu itu membuahkan iradat. Al-ilmu yurisul iradat. Ilmu itu membuahkan iradat. Disambat ilmu dikehendaki iradat. Lau alimallah, lau aradallah. Gitu. Mudahan kita berilmu insyaallah. Ini punya berilmu timbul iradat, iradat beamal. Gitu. Ulun diundang ceramah ke Banjarbaru. Ada sekolahan SMA. Waktu itu sembahyang hajat ada ulangan. Ada ulangan, apa tuh ngarannya tuh ulangan terakhir tuh nah. Jadi sembahyang hajat, tuntung sembahyang hajat, ceramah. Jadi ada guru PNS, pegawai yang membawa ulun, maambili ulun. Pinta, sidin berkisah. Ulun ini guru anurai para pensiun. Ngaran para pensiun ini berarti aktivitas selesai. Nggih. Jadi terkadang berpikir guru anurai hendak beramal keingatan akhirat.
keingatan umur tuha, keingatan mati, kan itu teh. Umur mun 60, umur galib kan 60 70. Dinta orang pensiun tuh umur berapa tahun? 54, 55, 55. Berarti kalau 55 kayak Nabi 63 berapa tak? 63 potong 55. Nyaringi sedikit supaya ulun jangan berpikir. Berapa? Pon? 8 tahun. Nah, 8 kali Idul Fitri aja. Ini kadang menghantui kada. Cuma menakutani. Hidup ini perlu takutan di dunia supaya aman di akhirat. Nyemunya rasa aman di dunia, takutan di akhirat. Nya kada mau tak kumpul 2 aman dan kada mau tak kumpul 2 takutan. Kada sembahyang rasa aman, kada bakar rudung rasa aman, kada puasa rasa aman, kada sembahyang subuh rasa aman. Awas dikubur kada aman, catoki urang. Nyadinta. Kita ini mengapa jadi duduk-duduk semacam ini nah, mendengar ilmu agama, mudahan turun ke hati rasa takutan. Innama yahsyallah min ibadihi al ulama, karena ilmu itu khasyah, ilmu itu melahirkan takut. Munya kita nuntut ilmu sasarwani maksiat, berarti ilmu nang didengar tuh kada manfaat. Paham? Ini diisi biji mata tuh kan melihat, ada orang diisi mata cuma picak, berarti matanya kada manfaat. Orang tuli itu bertelinga ada. Orang tuli itu diisi telinga, cuma ada mendengar. Mendengar itu nah manfaat telinga, melihat itu nah manfaatnya mata, takut itu nah manfaatnya ilmu. Mudahan ketujuh berdengar, mudahan manfaat. Apa manfaat ilmu? Timbul keluar pada majelis takutan menggawi dosa, takutan meninggalkan kewajiban. Nah itu takwa ngarannya. Takwa itu kan takut kalau al ilmu wasilatun ila taqwa, at taqwa wasilatun ila jannah. Ilmu membawa kepada takwa, takwa membawa kepada surga. Mudahan surga berdatang. Gitu. Anu dasar kayak itu juga. Nah jadi ulun ini guru anurai para pensiun kayak sudah tuha berpikir hendak mati sangu akhirat. Cuma ulun ni guru anurai bingung nang apa nang diamalakan. Bujur juga. Nah apa nang diamalakan? Kada bisa membaca Al-Quran. Di mapa hendak membaca Al-Quran. Ilmu lawan amal mana dahulunya? Ilmu lawan amal mana dahulunya? Pasti dahulu ilmu. Mengapa bebinian itu kulir menyayur? Jawabannya satu, kada bisa menggengan. Yang bisa gin bisa kulir, nang bisa gin bisa kulir. Apalagi kada bisa, tuh nyata banget kulir. Abah meninggal, mama meninggal, keluarga meninggal. Orang sembahyang kipayah nya berdiri di luar masjid situ tah. HP sebuting nah. Kuitan meninggal, pian paraki aja begamat. Tuh yang meninggal tuh siapa? Abah. Nah, pak kada umpat nyembah yang akan. Jawabannya apa nah? Pasti kada bisa nyembah yang akan. Kebisaan tuh mengamir aja sebutin. Itu kada belajar gini bisa. Ah, dinta. Anu mudahan beilmu. Ilmu itu ikhtisasul insan. Ilmu itu khususiat kita. Mal parku bainal insan wal bahaim al ilmu. Apa perbedaan sapi lawan kita? Ilmu. Kalau sifat-sifat yang lain ada nang musyarakah. Jagau jangan bangga.
undajar jagau hadang dulu singa gim jagau. Oleh karena itu Zaidun kal asad fis syaja'ah, Zaid seperti singa di mana wajah sabahnya sama-sama pada jagau. Singa jagau, raja hutan kalau tak, manusia jagau. Berarti jagau itu kada bangga, nang bangga tuh kawa bade dengar. Mudahan paham. Nah, kawa bade dengar nih, nah itu nang dibanggakan, disyukurakan maksud ulun, bukan disumbungakan, salah juga bang. Nah ini tetap. Mudahan kalau warga kita juga tabuka beramal beribadah. Nah ini tetap. Jadi penting banget pang berdengar. Jadi lau alimallahu fihim khairan, jawabnya lau la asma'ahum. Seandainya Allah menghendaki pada orang kafir Mekah khairan kebaikan, niscaya Allah memperdengarkan mereka orang kafir. Anu mereka bepicit talinga ya Allah, menjadikan mereka asabi'ahum fi adhanihim, menjadikan mereka jari-jari mereka di dalam lubang. Nah ya Allah kadahakon badadangar gitu. Jadi sekali lagi untung kita badadangar. Nah dalil Allah mendengar, kita nang hidup nih mendengar. Berarti Allah itu pasti maha mendengar. Karena Allah Ta'ala lah yang menciptakan pendengaran kita. Syukuri nikmat pendengaran, bawa badadangar ilmu agama. Sama itu aja. Nah, itu. Mudahan kita jangan kufur nikmat, amin. Jangan kita nang hidup nih pian lah. Allah pun mampu memperdengarkan orang mati. Orang mati itu mendengar. Orang mati itu mendengar. Ulun terdapat di dalam kitab hadis. Ini belajar darul hadis nih. Bukhari, Muslim, Abu Daud, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, Nasai. Nggih. Lama tu'ina Umar, manakala Umar itu ditikam, disuduk, rahatan sembahyang. Disuduk apa ladingnya tuh beracun. Ugumia alaih, pingsan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tuh rabah pingsan, beracun yuk. Ada kegampangan. Waktu itu siha alaih, sahabat itu berteriak. Bahkan di kitab itu bakat Hafsah. Hafsah itu kan anaknya Sayyidina Umar menangis. Menangis ketika Umar sadar dari pingsan, nggih imbah ditikam disuduk tadi, nggih apa ujar Umar, mahlan ya bunayya, ya bunayyah, santai santai santai, jangan koriak-koriak, jangan menangis nyaring, jangan. Alam taklimi alima ya'lamu alam taklami anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, ikam kada ingatkah Nabi Muhammad pernah bersabda, Nabi Muhammad pernah berucap, innal mayyit yu'adzabu bibukai ahli alaih. Mayat itu tersakiti, mayat itu tersiksa dengan nyaring nangisnya keluarga kepada itu mayat. Nah, dinta. Apa yuk bahasa kita tuh, jangan nyaring menangis, apalagi sampai bercarik-carik baju, ya kan? Yang tersakiti itu mayat. Mengapa tersakiti? Nyamanlah mendengar orang menangis, kada nyaman. Tersakiti kalau jadi oleh karena itu ditahan. Karena maunya kita menangis karena keluarga yang sayang kita umpat menangis. Supaya mayat jangan sedih, kita jangan sedih. Padahal sedih ya. Bukan dilarang menangis, adalah artinya menangis itu tanda sayang. Nabi Muhammad ketika Hamzah meninggal menangis. Itu menangis. Cuma yang dilarang tuh kuriak-kuriak menangis. Paham ya kalau? Hampas pangkung menangis, bercarik-carik baju menangis.
itu yang dilarang oleh agama. Gitu. Jadi mun ada habaib lah meninggal bewasiat mun aku mati anu bawa ke kubur katokakan terbang marhaban tala'al badru. Nah itu tak sidin napa yuk anu Zapap itu artinya Lailatul Zapap, Yaumuz Zapap, hari diarak pengantin. Napa gerang? Betamu Tuhan kalau 6 kan naumil arus. Guringlah kamu seperti guring apa? Pengantin. Iya nang di dalam tarikh itu, di dalam manakib Khatimul Asam Bakawan lawan Syakik Al-Balhi. Kadeduanya umpat perang jihad fisabilillah. Perang bang, nangkai bebuhan Suriah, bebuhan Palestina pinta. Jadi malam perang tuh bepandiran. Anu kayak apa? Ujar inya anu kayak malam pengantin naik kita nih ujar. Kayak malam pengantin karena isok hari punya perang habis umur mati. Jadi malam itu Sakik Al-Bahi guring mengaruh, Khatimul Asam guring mengaruh di atas talabang kan ada pedang ada perisai talabang. Di atas talabang tuh diulah bantal. Kada memikirkan isok mati kada. Hati ini sukun ilallah tuh luar biasa. Han orang beheri kalau kita bisa kada guring malam. Napa gerang mati saku isok anu orang saleh itu kayak itunya ke Tuhan sudah hati itu ma Allah. Jadi ketika menghadap Allah tuh senyum mahlan santai nak santai ayo aja nangis nakai cuma jangan bakuria abah nakai kada nyaman. Kada nyaman tuh tersakiti kalau artinya kan orang mayat tuh kan orang mati. Ternyata orang mati masih mendengar kuriakan tangisan keluarga nang menangisi mayat. Mudahan paham. Dinto. Maulah mendengar. Yang menciptakan pendengaran siapa? Al-isma' tu lillah la lil khalqi. Yang maulah mendengar tu Allah bukan makhluk. Iyalah. Nah, ini nang hadir di sini kan berdengar. Siapa nang membuka akan hati berdengar? Allah. Itu. Biar berait lawan pesantren rumah. Biar berait lawan majelis taklim rumah. Biar berait lawan langgar masjid rumah. Mun kadada hidayah jangan harap turun ke langgar ke masjid. Paham ya? Nah, dia tetap. Mudahan kita selalu dapat hidayah, amin. Dapat hidayah. Jadi jangan kita nang hidup lah. Orang mati gini bisa mendengar pinta. Cuma di Sahih Muslim ada perbedaan kita lawan orang mati. Kita ini orang hidup nih. Ada perbedaan kita dengan orang mati. Kalau orang hidup yusmi wala yasma. Kalau orang mati kalau orang hidup yusmi inya kawa mendengarkan. Pasai yusmi itu kan asma yusmi o ismaan yusmi wala yasma sami ayasma o samaan. Orang hidup yusmi wala yasma. Orang hidup itu kawa memperdengarkan lawan orang mati. Cuma inya kada kawa mendengar. Nah disinilah kita membaca talqin. Membaca talqin. Marabbuka waman nabiyuka. Mengapa yuk kita dikubur betalkin yo? Kada papa ada kalau hadis Nabi utlu bil ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Lalu kita adakan talqin. Talqin di kubur itu adalah belajaran. Nih belajaran sama ini nah. Belajaran majelis ilmu. Ketika kita mau olah majelis ilmu di atas kubur, mudah-mudahan kubur itu, mayat itu mudahan dapat rahmat.
Karena majelis ilmu itu kan raudhah min riyadil jannah. Nih. Pertau je nabi. Munya ikam taliwati majelis ilmu singgah. Umpat miminom, umpat memutik. Nah kayak kabun, umpat memutik buah, umpat marasani. Di kabun tuh ada sungai, umpat minum. Majelis ilmu tuh kebun surga. Mun ada kebun surga, umpat bededangar. Gitu artinya. Ilmu tuh kan kayak makanan, ilmu tuh kan kayak minuman tadi. Nah sama itu. Jadi padilahnya sama itu. Jadi genal banget pang kita membaca talqin di mana ta? Di kubur nang nyata dahulu mainsapakan menyadarakan keluarga nang hidup. Nggak ada penyembahyang tuh nah. Kalau aku sadar hidup. Lawan mayat bisa mendengar. Ada kalau riwayat ketika bulikan manusia mayat tuh mendengar terumpah apa aja terumpah betis sandal kan berarti kan mendengar mayat tak paham ya. Jadi orang hidup yusmi cuma wala yasma. Kalau orang mati inya yasma wala yusmi tanpa palingan. Inya mendengar cuma inya kadakawa memperdengarkan. Jakanya inya kawa memperdengarkan Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mendengar kada mayat. Mendengar punya kada mendengar. Nabi Muhammad kada melajari memberi salam. Kubur itu kan disebut dalul barzah. Ya Allah, barzah tuh mudil barzah tuh antara dunia lawan akhirat. Di tengah-tengah tuh barzah. Barzah tuh ada kalau yang laut masin, laut apa? Hambar. Ada kalau di tengah-tengah begaris tuh barzah. Barzah. Jadi orang sabelah kada menyebelah, orang sabelah kada menyebelah. Sama itu Bang. Ada perbatasan dinding. Gitu. Jadi barzah tuh itu. Kalau bahasa ulun kubur tuh mirip lawan motor, mirip lawan rumah nang kacanya kaca apa nang hirang tuh orang menyambat kaca apa? Kaca ribin. Nah mirip kaca ribin. Ya kalau orang yang di luar mobil melihatlah lawan nang di dalam. Dia lihat. Nah membaiki kisah singot sekalinya di hadapan semua orang jakanya kaca ribin diturunakan orang ya kalau kadang lihat cuma orang yang di dalam apa mudahan paham berarti kaca ribin tuh barzah ngarannya cuma jangan disambar kubur. Ini ada bisi mobil nih ada bisi rumah nih tuh kaca ribin tah masjid kita nih ya Allah nah itu barzah ngarannya barzah. Jadi kita yakin benar orang mati itu mendengar lawan kita bepandir. Cuma sayangnya mereka bepandir kita kada mendengar. Itu sayangnya. Jakanya mendengar, hibak masih get. Tasbih pang bertahan di tangan. Bekisah orang akhirat. Padahal Nabi Muhammad sudah bekisah. Kada percaya kalau Nabi kisah kubur, kisah neraka, kisah masyar, kisah. Ya Allah, nya disarnya ngaranjikeun al iman bil gaib, iman kepada gaib. Munya bepandir orang mati kayaknya kada gaib lagi ngarannya. Jadi oleh karena itu orang mati itu yasma, inya mendengar cuma wala yusmi, inya kada kawa memperdengarkan. Kita nang hidup belum mati nang ziarah ke kubur kita ini yusmi wala yasma kawa mendengarkan ka mayat cuma sayangnya kita nang kada mendengar cuma nang ulun sahid orang mati mendengar kada munya orang mati mendengar berarti Allah napa maha mendengar Allah kada mati Allah hidup Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum. Sawat nang mati aja mendengar,
apalagi nang hidup. Nang hidup aja mendengar, apalagi nang maha hidup. Siapa? Allah. Jadi kita yakin Allah tuh kada mungkin tuli. Allah Ta'ala tuh pasti mendengar. Mengapa gerang? Nang mati aja mendengar. Siapa yang maulah mendengar? Allah. Allah lah yang menciptakan si mayat itu kawa mendengar terumpah sandal orang nang di atas kubur. Mudahan paham insyaallah. Nah, itu dalil. Firman Allah, laqad sami Allah, sungguh mendengar Allah. Firman Allah, wallahu sami'un alim. Allah maha mendengar lagi maha alim. Nya sami nyar alim. Gitu tak. Mudahan ketujuh berdengar. Mudahan hati kita berilmu insyaallah. Mudahan alim dan alim. Keterangan dalil. Keterangan dalilnya seperti dalil sama. Nggih, sifat ma'ani, ini sifat ma'nawiyah. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid berkata-kata manfaat dan tiada berkata-kata jahat. Dengarkan ulang. Al-lisan mahalus sana. La mahalun nasa. Ulun ulang. Al-lisan, lisan ini muntong. Al-lisan mahalus sana. Muntong ini, lidah ini tempat memuji. Ini alat memuji nih, alatul hamdi. Orang memuji lawan apa? Buat betakun bang. Kita memuji orang lawan apa alatnya? Lawan siko, lain. Lawan ilat, lawan muntung. Nutuk bepandir. Iya kala. Nah, dinto. Jadi alisan mahalu sana la mahalun nasa. Nasa itu pepalingan sa dengan nun. Kalau sana itu pujian. Kalau nasa itu hinaan. Nya bepaling. Mihnah lawan minhah itu beda. Kalau minhah itu nikmat. Ya kan? Minhah. Kalau mihnah hak dengan nun tapaling huruf lain arti. Itulah bahasa Arab. Nah, itu tak. Bala lawan ujian. Bala lawan nikmat. Gitu. Kalau sana pujian, kalau nasa nun sa ba'alif bahamjah. Itu hinaan, mawadah, mencaci. Jadi ulun ulang al-lisan mahalu sana la mahalun nasa. Mulut ini diciptakan Allah untuk memuji, bukan untuk menghina orang. Mudahan kita bisa memuji, amin. Apalagi babinian tah. Ya Allah, saperapat jam inya awar di muka caramin je pian. Jangan mencurit muha, nang kaya palangi muha. Inya bakar udung aja mah pian tomat tuh gen ditiupnya aja. Takoni babinian tah. Supaya rata karudung. Betiup tuh bang jar. Umaay. Babinian tuh pian di muka caramin tuh. Kademayo 3 menit. Saku 5 ada nang ya laki ke pengantin mangalapson di luar tuh ya tuh. Titit capati artinya. Lalakian ini kan apa simple apa artinya? Ya Allah, besuruh izin kada. Imbah mandi, puruk salawar baju kaos, ya Allah, salawar panjang bebaju, ambil rupiah. Buka aja lagi ambil kunci. Bini yang banyak banget cucuritannya. Nah jadi lalakiannya sama ini punya bini itu nah banyak banget pengorbanannya mencurit muha. Jadi imbah tontong dicurit tuh nah bisa-bisa dipuji. Ma bungasnya dinglah. Nah, dinto pian nih ujar. Kita semiyah ulang. Nya desa kayak itu. Nya Tuhan mau ulah muntong tuh dasar memuji. Jangan mawadah, jangan. Nabi Muhammad temunya kada ketujuh berdiam kalau Nabi sayur kagangan ka makanan ka
Padahal makanan tuh kada diisi hati perasaan, apalagi makhluk diisi hati. Jadi sesuatu mun kada sanang bawa badiam. Karena muntong ini bukan tempat mawada, muntong ini tempat memuji. Mun kada sanang diam, selesai. As-sabru sukutul awam, sabrul awam as-sukutu. Berdiam itu sabarnya orang awam. Pian mun hati sangkal, kada nyaman hati, kada usah gini angsol. Kalau kelabihan mah angsol. Ranai aja, ranai aja, ranai. Orang ranai itu manang. Ahmad bin Hambal menyaksikan di kitab Ihya Imam Syafi'i debat lawan ulama selain Syafi'i. Ahmad bin Hambal ini kan muridnya Imam Syafi'i. Seikong nyurong dalil, seikong nyurong dalil, seikong nyurong dalil, seikong Quran, seikong hadis, seikong Quran, seikong Quran, seikong ayat-ayat, ayat hadis-hadis. Waktu itu Imam Syafi'i ranai. Jir Ahmad bin Hambal kalah pandir guru kuni, kalah pandir. Guru kuni kalah pandir, ranai. Nih kalah pandir. Sampai-sampai Ahmad bin Hambal tuh berucap, aku tuh miring pendapat lawan orang yang menjadal mahwal Imam Syafi'i. Aku mau umpati pendapat itu, kadang mau umpati pendapat peguruan. Apa peguruan kalah pandir. 2-3 hari kemudian guru nang mahwal Imam Syafi'i itu datang, napa gerang minta ampun, rujuk ilal qaul. Wahai Imam Syafi'i, ulun minta maaf, minta ampun, pendapat pian nang bujur, pendapat ulun semalam ulun sekalinya salah. Kan membaiki seorang salah. Nah, Imam Syafi'i salah kalah. Jadi jar guru tuh napa pian semalam ranai. Aku melihat ketika kita debat, ketika kita musyawarah, ikam tuh kada lagi mencari benar, mencari hak. Ikam tuh hendak mencari rasa pintar, hendak mencari rasa manang. Karena punya kalah pandir kan, supan, nampak bungulnya. Jadi jar Imam Syafi'i ketika ikam kulihat sama itu, aku baik beranai. Ternyata ranai itu kada pasti kalah. Cuma kalau kalah pasti ranai. Kau lah memaham. Kalah tuh belum, berdiam tuh belum tentu kalah. Ternyata si diam itu senjata manang. Buktinya manang Imam Syafi'i. Kita bakal lahir laki bini, gergitan hatinya, berdiam ya. Yang kucicih itu kalah. Napa gerang? Dede musuh. Ranai, aku dijadi bungul saurangan yer. Jadi itu tuh. Jangan pian sangka orang diam itu kalah. Diam itu senjata manang. Nah nyata rumah tangga kada hancur dahulu. Kutalak 3 nih. Nah itu kan bepandir ngarannya. Dinta. Mudahan kawa berdiam. Jadi sama ini Allah ciptakan untung untuk memuji. Mai bungasnya anaknya, bungasnya langkarnya, madam manang bungas. Sama itu belajar. Jadi punya kawan tuh menukar kendaraan, ke baju, ke rawa dirawak. Mai langkarnya pang kendaraannya nih. Apabila nukar memuji itu termasuk tahniah. Al-madah minat tahniah. Lain takziah lain. Dengarkan ulang. Terkadang manusia tuh ketika kita dapat nikmat, manusia tuh terkadang acoh. Tahu acoh? Acoh tuh biasa-biasa aja. Kita datang umrah aja orang kada hilang. Acoh. Tulak aja kada tahu. Kalau tulak kah ranai ya. Manusia ini terkadang sama itu. Ketika dapat nikmat manusia tuh acuh. Dan ketika kita dapat bala musibah, manusia pun kada hiram acuh juga. Cuman anehnya ketika kita bakantut orang cangangan. Lah. Dapat nikmat orang kada kalau takoreh ndak biasa aja orang. Dapat bala orang gini biasa aja.
kehendak kita tuh sama ini bermasyarakat. Ketika dapat bala, adabnya takziah, bila sungkawa, turut berduka cita. Kan gitu tah. Itu kan artinya rasa bedesanak ngarannya. Ya, ketika dapat nikmat, tahniah itu umpat gembira, umpat bersuka. Jangan nang sarik tuh iri dengki ngarannya. Paham ya kala? Nah, Nah, artinya sama ini. Ketika kita memuji, itu adalah bentuk saudara, bentuk akhlak. Napa yuk kita tahniah, bukan takziah. Tahniah tuh Masya Allah kandaraan hanyar. Nah itu bagus tuh. Umanya bungasnya panggincunya. Itu bagus tuh. Itu juai kehendaknya. Nah dinta mudahan kita katuju bepandir sesuatu nang langkar dinta. Karena pandiran kita pasti masuk ke telinga kita. Ya kalah. Nah dinta dengarakan ulun ada dua kaidah. Kaidah pertama, du'aun lil ghair itu du'aun li nafsihi. Muntung ni naman du'aakan orang, mudahan pian sihat panjang umur guruai. Ujar malaikat ikam gen sihat panjang umur. Buka di dalam kitab hadis. Anta misluh, ikam seperti dia. Ulun paling sanang pundukannya na besalaman lawan guru. Kebanyakannya pundukannya besalaman lawan guru tuh. Guru doakan ulun. Kada dipintagin guru tuh mendoakan ka murid. Mudahan ikam mengaji pendapatan. Karena punya kada pendapatan nang lapah tuh guru. Kan paham lah pandir ulun. Maras guru taliur-liur memelajari alif bata. Paham ya lah. Nih nang langkar sama ini pundukan punya besalaman lawan guru, mudahan pian guru sehat panjang umur. Sama itu jangan mementingkan pribadi. Guru doa akan ulun itu kan pribadi. Coba belajar guru mudahan pian sehat panjang umur. Itu malaikat nang dihiga tuh mendoakan ikam pun sama. Berarti du'aun lil gair, du'aun li nafsihi. Mendoakan orang sama mendoakan diri. Mudahan paham. Kita belajar babul ihsan. Kita belajar pemurah. Jangan pemalar, jangan ego, jangan mementingkan diri seorang. Mudahan paham sama itu. Jadi punya besalaman peguruan tuh sama itu. Kada salah juga pang guru doakan ulun tuh kada salah juga. Cuma alangkah eloknya punya besalaman mudahan pian sehat panjang umur. Sihatul alim ganimatun muta'allim. Sihatnya peguruan itu ganimah bagi murid. Karena guru punya gering pengajian apa? Libur. Ya nang kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diumumkan majelis libur. Bini guru berenak. Kada gering tak? Berenaknya bini guru. Paham ya kalau pandir ulun? Nah. Jadi sebenarnya mendoakan guru sehat itu saurang nikmatnya ke saurang. Saurang kalau belajar, saurang kalau dapat ilmu, saurang kalau beribadah sampai ke Isra. Saurang, jangan egois. Mudahan paham insyaallah. Sama itu nih. Nah, kita paling lagi kaidah yang kedua. Ad-du'a 'alal ghair. Itu du'aun 'ala nafsih. Siapa mendoakan kada baik lawan orang. Ulun takutan doa nang kada baik itu kalau kuma anjul ka saurang. Kalau mudahan miskin 7 turunan. Jangan menyumpah, jangan. Sekalipun kehilangan sandal, kehilangan capal, empat betakun pang capal nipun tuh berapa harganya? Pon 10 berapa? 10.000 aja.
Kita ke masjid kehilangan capal nelpon, harganya 10.000, menyumpahnya 7 turunan. Kayaknya kebanyakan angsulan kayaknya. Paham pandir ulan? Itu kada orang berilmu pemuntungan tuh, kada orang mengaji kayak itu. Mudahan masuk neraka 7 turunan. Marasnya orang, cucu orang, bujut orang terbuat. Madena mencontan kayaknya wara. Jangan orang mudahan maling tuh dapat hidayah. Nyaman ampih mencontan. Kan itu artinya. Muntung nih diulah, jangan mendoakan orang kada baik. Muntung nih dicipta Allah, doakan nang baik. Ini hanyar belajaran. Di Madinah ada seorang laki-laki di Madinah minan Nasara, orang Nasrani. Di Madinah itu memang banyak Yahudi, sedikit Nasrani. Sama itu. Lain di Najran. Jadi antara Yaman dengan Mekah, di tengah-tengah itu ada namanya Najran. Najran itu banyak Nasrani. Antara Mekah ke Syam, di tengah-tengah ada Madinah. Di Madinah itu banyak Yahudi. Karena Yahudi itu orang yang terusir dari Baitul Maqdis, yang bukahan ke Madinah. Adapun Yaman itu terusirnya bubuhan Nasrani. Abraha itu kan di Yaman lah. Abraha yang menghancur Ka'bah itu Yaman tak. Agamanya apa? Nasrani. Terusir ya kan Najran. Inya itu kada senang lawan Nabi Muhammad. Sunatullah. Kada senang panglawan Nabi Muhammad. Nah kayak apa orang Yahudi. Ketika mendengar ajan, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika mendengar ajan, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kalau kita jawaban kita apa? Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawaban kita Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah, jawabannya asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Orang Nasrani itu kada menyahuti kayak itu. Orang Nasrani itu menyahuti hurriqa al-kadzibu. Artinya mudah-mudahan mati tasalukut Muhammad toh. Sama itu ya. Saking kada sanangnya hati setiap kali mendengar ajan pintangan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, inya kada menyahuti seperti itu. Inya berucap hurriqa al-kadzibu. Mudahan nang pendusta Muhammad tuh dipadakannya pendusta, mudahan mati kasalukut. Mendoakan apa dah? Mendoakan jihad kalau muntong dah. Ternyata di dalam hadis ulun terdapat khadamnya pembantu budaknya orang Nasrani itu waktu malam rupanya menghidupi api. Imbah menghidupi api sekalinya kalalato. Syararah di kitab tuh Syararah. Tahu kalalato? Kalalato bang? Apa yo yang orang kebakaran tuh ada nang tarabangan nah anunya nang apanya? Bunga api. Iya kambang api juga. Kambang api itu alili lah. Nah alili itu nah kan ada lo kambang api. Kita orang hulu sungai menyambat kalalato. Yang hadir di sini hanya sudah mendengar kalalato kok. Nggih. Rupanya kalalatonya itu karena atap rumah habis, rumahnya kebakaran, orang Nasrani itu mati lawan anak bininya mati. Artinya apa yuk? Mendoakan jahat ternyata manjulnya kemana? Seorang anu jaga muntungnya jaga jangan nyumpahi orang. Kalau kau sumpahnya tak saurang, jangan apalagi nyumpahi anak saurang. Itu
nyata banget karena anak seorang tuh ya seorang. Ada bekal si utuh gini. Jangan. Anak siapa? Anak seorang. Nah, jangan nyumpahi anak. Orang aja jangan disumpahi apalagi anak. Nah, bahkan ulun lihat di dalam kitab kada boleh menyumpahi binatang. Apalagi manusia. Kucing makan iwak. Dengarkan ulun. Kucing makan iwak, kada boleh nyumpahi kucing. Bungul kucing nih, kada boleh. Aku jak kucing dasar bungul. Sekolah SD kada, SMP kada. Paham kalau pandir ulan? Binatang tuh dasar kada beakal, maka jangan disambat bungul. Pian kawalah menyambat dinding tuh picak dinding nih. Inya dinding itu dasar kada beisi mata, jangan dipadahkan picak. Binatang tuh dasar kada beisi akal nang belajar, jangan dipadahkan bungul. Sama tuh juga, jangan memadahkan binatang tuh bungul. Itu sama kita memadahkan dinding itu buta. Munya si dinding beisi mata, ayulah kita padahkan buta. Munya kucing itu beisi akal pintar, ayulah kita padahkan bungul. Mudahan paham? Itu di kitab Desuki itu kada boleh kita mawada orang tuh kada boleh. Binatang aja kada boleh diwada apalagi manusia. Nah, sama itu. Hikayat bahwasanya Rasulullah sebelum dibuatkan mimbar, beliau berkhutbah di batang pohon kurma. Manakala ia mengkhutbah di mimbar dan meninggalkan batang kurma itu, maka menangislah itu batang kurma dan nyaring dan mendengar seluruh sahabat di dalam itu masjid. Lalu Rasulullah memeluk itu batang kurma, maka barulah ampih menangis. Berkata Rasulullah, engkau hendak aku tanam di kebun tumbuh padahal sudah ditabang, atau aku tanam di surga yang buahnya kamu dimakan oleh kekasih Allah? Berkata itu batang kurma, tanamlah ulun di surga supaya nanti kekasih Allah memakan buah ulun dan ulun berada di tempat yang kekal yang tiada binasa. Maka ditanam itu batang kurma di bawah mimbar. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumroh bahaji. Mudahan bini kita salihah, mudahan anak cucu kita salih-salihah. Yang penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Ya Rabbi bil balligh maqasidana mamadha ya wasi'al karami. Rabbi famfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan kita beruntung dunia akhirat. Amin.